Hello paralok. Khublei snem thymme u suk u kmen ya phi. Kani man kam ka jingpyntip ya phi ki paralok kiwa jooh kyrchan ya i. Tæ kyrpad ya phi sñiawbha kyrchan chooh chooh hi i deiwa share, like, u subscribe phi ya kani ka channel. Hello paralok. Nga toh ka Kunelang Timung, kawa dang join thymme ha kani channel. Kyrpad ya phi ki paralok ki jooh kyrchan ya kani ka BD channel. Kyrpad biang ya phi u kyrchan biang phi i sa chisien ya kani ka short film kawa i ak i, i jooh i sñiaw da nga u Army. Khublei snem thymme u suk u kmen ya phi sa chisien ki paralok ki jooh kyrchan ya kani ka BD channel. To ym bha u yoh dei chait dei nang ha uni u snem thymme u da wan. Khublei chibun ya phi ki paidbah ki jooh kyrchan i. Sñiawbha kyrchan lem i ha kani ka por, kamwa kam jooh kyrchan lem i mo mar kylliang. Sñiawbha phi leh kyrchan phi i, i leh kyrchan i phi, heipor em por duna yong phi. Ner sñiawbha paidbah, ni kyrchan lem i, tæ tæ ni, khublei chibun. Khublei chibun paralok, wa da yarap i ha ki por kiwa da dep. Kyrpad chooh chooh i phi, u yarap chooh phi i sa heini por. Kyrpad jur i phi, u yarap phi i. Tæ donhi, khublei chibun, sñiawbha like, share, subscribe, comment. Bye. Chem man i ha ka next video. Subscribe.